Pamiarsa, panglimbakan COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sayan ngosahang. Ngantos mangkin kapanggih limang diri pasien PDP sane karawat ring ruang isolasi, rumasuk kalih tenaga medis miwah adiri sopir ambulans. Ruang isolasi ring RSUD Buleleng mawali nrima pasien PDP COVID-19. Tigang diri pasien PDP sane ngranjing ring ruang isolasi, rumasuk kalih tenaga medis. Kawentenan kalih diri tenaga medis inucap kakantenang polih kontak sareng pasien 03 miwah 05. Punika taler adiri pasien PDP ring ruang isolasi inggih punika supir sane naenin ngateh pasien 03. Kawentenan pasien ring ruang isolasi puniki madue pikobet ring paru-paru pasien utawi nyihnayang gejala pneumonia. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana ngrencanayang pacang nglaksanayang rapid test majeng tenaga medis sane polih ngarepin pasien PDP. Kapanggih 73 tenaga medis pacang gelis nglaksanayang rapid test antuk mastikayang kesehatan angga tenaga medis ring Buleleng nenten keni panglahlah virus COVID-19. 73 yang saya tracing perawat yang harus saya ambil swab atau lakukan rapid test sebentar. Jadi saya minta Pak Kadiskes sama Dirut Rumah Sakit hari ini juga dilakukan rapid test. Kemudian yang di Girimas juga, yang diisolasi juga kalau bisa paling lambat besok pagi sudah di rapid test. Begitu juga yang di Pangkung Paruk, saya minta di rapid test. Berikutnya yang di Jalan Komodo. Ya, perawat juga dan Komodo, kita mau rapid test juga. Masih tracing, baru tadi kita dengar, sekarang sedang tracing. Tapi saya minta izin besok sama Bapak Gubernur dan sama Pak Sekda untuk saya sebut aja namanya. Sebab sulit sekali saya men-tracing karena dia lupa dengan siapa dia berinteraksi. Tiosan punika sajeroning pangupaya nes panglimbakan virus COVID-19, pemerintah Kabupaten Buleleng pacang rajeg nglaksanayang penyemprotan disinfektan sawewengkon Kota Singaraja santukan akehan pasien PDP saking Kota Singaraja. Komang Yuda.